Pagi-pagi le, dorang so ba apa, iyo to. Yang ada babadengar juga di SPBU, SPBU, tampa bensin, dorang bilang. Sementara baba antri. Aduh, banya Sarce untuk lewat kamari. Nyanda abis-abis. Nyanda abis-abis ya. Dari kalamaling sampe ini hari. Sampe ini hari. Nah, mo bilang le, kurang tiap hari, mo bilang, paling dong bilang, "Aduh, so jadi kok dong bilang pemandangan hari-hari kok itu." Betul itu. Baru mo bagimana? Iyo. So begitu. Jadi ba antri jo katu, sambil babadengar jo pa torang di Baober. Iyo, yang ada babadengar juga di rumah saki, Sarce. Ya. Di rumah tahanan, di bandara-bandara. Selamat pagi juga torang pe TNI Polri. Ya. Torang pe lansia, oma opa, tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade samua. Lantaran torang pe badengar kok Baober ini banyak skali. Segala umur. Segala umur. Dorang bilang dari tua maupun muda. Dorang bilang le kata sama deng tu hari dang tu Utu da pi rumah saki. Kong dia bilang, "Tu, ngoni pe Baober itu, tu tanta ini kan hamil, so mo tunggu dang melahirkan." So mo melahirkan. Dia ja se dengar. Oh iyo, memang terapi. Dia terapi, kata musti terapi, apa, rupa musik dan lain sebagainya. Rupa dulu kita bagitu. Iyo. Ada tu pendeta ja se ajar, musti. Iyo. Apalagi kita tu musik klasik, musik jazz. Ya, dong bilang rupa instrumen-instrumen bagitu, kang. Iyo, kalau terlalu banyak kase dengar Baober komang, aduh, kage. Kage dia so mo bacakar. Dia pe lahir kamari so balumpa-balumpa. Samua pokoknya katu yang ada babadengar, kang. Nya lupa juga Sarce, torang pe pemerintah. Iya. Dari pusat. Iyo. Ada Bapak Presiden, Wakil Presiden, para menteri. Menteri, Kabinet Merah Putih dong bilang. Torang sebagai masyarakat katu selalu menghormati tu pemerintah. Betul. Pimpinan. Pemerintah itu kan dong bilang wakil Tuhan. Tuhan di torang pe negara. Bumi. Iyo, toh? Torang juga pe pimpinan, pimpinan kantor, pimpinan badan, pimpinan dinas, iyo, toh, samua pokoknya. Ini le, ada iko ja baturung kage le ni talinga ini. Pimpinan daerah, ada gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota. Bupati Sarce, deng wakil bupati. Iya, pokoknya samua. Sampe katu di kecamatan. Iya. Bapak deng Ibu camat, selamat pagi. Camat, di kelurahan, lurah. Bapak deng Ibu lurah. Maweteng. Maweteng deng ketling-ketling, kapala-kapala lingkungan. Selamat pagi. Ya, para Selamat baku dapa. Iyo, dokter, di hari, hari apa ini? Hari Rabu, Sarce. Hari Rabu. Iyo. So, 17. So pake batik, dapa ingat tu ada viral. Ini bukan batik ini. Oh, Korpri, kang. Tanggal 17 ini. Tanggal 17 kote Korpri. Ma dapa ingat tu dong da kase viral dang tu bule. Kong dia suka skali dia bli tu batik kata babiru. Oh, iyo. Kong dia bli tu Korpri. Kong dia pake pasiar. Dia pake. Mar katu so bagitu. Orang yang tidak tahu. Iyo, toh. Deng, dorang juga biar tidak tahu tapi suka. Suka. Maksudnya dorang juga ada kecintaan. Iyo, toh. Torang juga katu harus bangga bahwa orang-orang asing suka memakai torang pe hasil apa? Batik. Kain batik, baju batik. Memang menarik kan, Utu. Dong anggap pa dorang pe negara nyanda ada tu kain-kain model bagini pa torang, toh. Jadi ya, torang orang luar saja cinta. Cinta. Apalagi kong torang. Memang katu, Sarce, kalau rupa ngana ini sudah pa lia orang-orang tua dulu ja bilang sterek. Oh, dodo, eh. Udah mantap. Makang puji. Kalau orang Langowan ja bilang beautiful. Aduh. So itu. Langowan atas itu jaga bilang. Mar katu memang torang musti cinta torang pe hasil karya. Tu bagitu, tu memang harus torang cinta. Iya. Jangan sarta orang so ambe torang pe merek, torang pe produk, akhirnya so kurang mo bakalae. Iya. Do asal-asal jo ngoni da ambe torang pe apa, hasil karya. Kiapa da ngoni mo pake? Iyo to, torang jo. Kenapa torang pe masyarakat suka skali ja pake batik? Jadi, ta so mo bilang tu batik dari pa torang pe negara. Oh, iyo, no. Padahal dari Indonesia tercinta. Betul itu, no. Iyo. Dengan kata torang pe kecintaan dengan produk yang ada, ya, torang juga musti melestarikan. Iyo, bangga, dorang bilang, bangga. Dorang bilang harus bangga dan mencintai. Betul itu. Nah, masa nanti orang lain mau cinta? So itu. Iyo, to. Sama dengan tu torang pe keluarga. Saling mencintai, anak deng istri, anak, Istri deng suami, deng orang tua. Anak deng orang tua. Kalau mencintai itu kok luas sekali. Oh, luas. Yo, torang dua mo bacerita nyanda 2 hari 2 malam, lebe 4 jam 3 menit. Jang stel menyinggung mencintai, karena banyak kasus deng mencintai, Utu, to. Jang kage ngana salah. Ada kok jaga salah kaprah, salah penilaian deng salah bapikir dang. Dong pikir rupa kita mencintai pa ngana, mencintai itu kan luas, to. Luas. Bukan berarti mencintai untuk memiliki, to. Betul. Beda itu. Beda. Memang kan tu le kadang-kadang ya ada tu ja perasaan bagitu le. Perasaan insan sama. Ingin sayang dan cinta. Lagu itu satu. So itu katu, no, memang tu bagitu katu, torang juga harus dang sesuai jo katu deng torang pe keadaan to. Apalagi kong torang rupa torang jaga melakukan aktivitas, pekerjaan. No, torang di mana saja kok torang berada ya. Torang katu musti menunjukkan torang pe jati diri. So itu, mar kalamaring Utu da lewat kamari. Kalamaring siang dari sini Utu mo baputar kamari di Minahasa Utara dang. Kiapa ngana ja baputar ke sana, babaron? Cuma mo suka mo lia apa tu orang ja babilang-bilang ini betul atau nyanda. Oh. Utu kan musti survei katu. Ngana ja pi keker-keker ke sana. Ja pi keker. Oh, umpamanya dorang tu lia akang ke sana, katu. Mar kentara ngana ini, dapa lia pambamulu ngana ini. Kepo. Hah? Mo suka kepo. Iyo, kepo dang. Jang katu lengkali kan Utu bilang, aduh, musti katu mo lia ke sana tu. Mar katu kang ngana pe kepo ini tujuan bagus. Bagus, Sarce. Mar bukan cuma asal-asal pi bahoba, pi babakeker atau pi lur-lur orang pe segala rupa. Jangan dorang pendengar bilang kamari tu, lia akang kamari tu di pasar sana so nyanda bajual. Oh, masa komang pasar so nyanda bajual? Namanya pasar so musti bajual. Bajual namanya pasar to. Ini Utu da bajalang. Kalamaring kan ada tu orang di Minahasa, Om Herman da babilang kamari tu, aduh, napa kasiang tu jalang di Jalan Soekarno di Minahasa Utara. So pe banyak sekali lubang. Betul, Sarce. Oh, memang betul. Utu ampe apa dorang bilang? Takendu-kendu di situ. Pelang-pelang, musti pelang-pelang jalang di situ. Memang bagitu katu kang. Ya, torang juga mo apa? Karena torang yang alami, torang jaga lewat-lewat tu jalan to. Iyo. Mar taheran kok untuk pemerintah kok nyanda ja lewat. Pemerintah ada dorang pe kantor. Torang so lewat kiri, dorang lewat kanan. Atau dorang ja pake helikopter sto, Sarce. Mungkin dorang lewat di jalang balubang, dorang waktu itu ada tasandar, Sarce. Dorang pe oto kan bagus. Oh, iyo. Beda katu rupa torang, bawa bendi atau apa. Depe ver masih bagus, masih dorang bilang ver angin sto. Jadi nyanda parasa biar lubang. Iyo, aduh, mar pe depe lubang pe banyak. Jadi sarta pe maso di lubang dia sama deng da babue. Iyo, babue dia. Jadi dia pikir, aduh, kita ada di. Beda deng torang dang kalau bawa bendi atau bawa roda ketak-ketak. Iyo, mo bilang kasiang. Beda no katu Utu, baru torang pe kendaraan deng dorang pe kendaraan, aduh, dong bilang tu ring 1, ring 2, aduh, beda deng torang. Iyo, apalagi yang so pasang ring. Basinggung le deng tu so pasang ring. Iyo, mar tu di situ dang, tu di Jalan Soekarno itu. Aduh, memang so rusak berat. Kong Utu kan da brenti. Utu nyanda mo babli nenas, mar terpaksa lantaran mo kami cari informasi, terpaksa bli jo nenas. Iyo, no? Li harga 15 ribu. Iyo, kita kemarin pernah no katu torang ada tu motor da baku iko katu deng torang. Iyo, kong? Kong torang di oto, dia di motor. Kong kasiang ya, karena le kasiang so ba poka-poka dong bilang. Ih, taruju dia ka sana di lobang situ. Pas kasiang torang le babrenti. Babrenti kasiang kong pi tolong ka sana, pi angka ka sana. Iyo, so musti no katu dong namanya hidop, musti tolong menolong. So itu no maksudnya deng katu deng. Kalau katu kwa seandainya nyanda ada lobang, nyanda ada lobang, iyo to, torang juga so hati-hati walaupun katu ada lobang. Torang so hati-hati ya, tapi bagitu no. Iyo, apalagi kalau jalang banyak balobang. Kan tu sopir atau tu pengendara motor, dorang mo cari tu jalang bagus. Cari bagus. Ka kiri, ka kiri, ka kanan, ka kanan. Iyo. So itu lagi. Di Jalan Sudirman le situ so mo dekat Jembatan Mahakam. Ah, di tenga itu komaling. Jadi torang kalau rupa dari Pasar Bersatu, dari Kampung Arab ko mo bagini, mo baputar bagini, samua mo baambe tu aman. Tu aman. Jang ka kiri dang sampe. Kong tu dari Mahakam mo kamari, no mo bakuruju, kong dong bilang, "Eh, Ibu, jalang kwa pe los." Ih, sedangkan ngana saja menghindar lobang. Jalang pe rusak di sabla kanan, masa kita mo pi baruju di kanan? So itu. Iyo, to? Rupa tadi da turung-turung kamari dari Tomohon ka Manado. Kurang babunyi kamari, totot, totot, totot. Iyo to, ada pengawalan. Pengawalan. Iyo to. Mobil di depan minggir, ih. Minggir, kong? Ngoni kong so terlambat. Pejabat-pejabat kok jangan acara jam 7. Sama-sama dong bayar pajak. Jam 7 ngoni baru turung. Setengah 6 perlu ngoni so turung, ya, supaya kalau boleh, jam 5 masih sunyi, ngana so pigi jo. Iyo to. Dong bilang biar kurang mo tidor ulang di tampa karja, yang penting so nyanda mo babalaju ka sana, kong kurang mo cari masalah di jalan. Kurang mo kemari, mo tidor di oto, iyo, ngana pe tabangun kemari, tu sopir da se maso di lubang. Iyo, mama, yang penting ngana basi fruk, ngana so itu, no, sama dengan tu ta pe anak, karena dia kerja di bandara, Utu. Jadi jam 4 itu kita bilang, "Meng, Kak, bajalang jo." Walaupun katu dang masih ada berapa jam, ngana kan di sana ngana boleh baistirahat sadiki. Babacarita. Atau ngana jo bajalang plang-plang ka sana, supaya nya mo baku dusu. Ngana sampe mo terlambat, kurang capat-capat. Cuma karena ngana mo baku dusu dengan tu ngana pe ba absen, deng ngana pe ba apel, kong akhirnya tu orang lain tu korban. Orang Manado, masoso. Iyo, so itu lagi. Mau cepat-cepat. Mar, memang katu tu, Utu da berhenti dang itu tu di jalan. Memang juga tu di dalam kota lei so banyak sekali memang banyak lubang. Lantaran sto memang katu musim ujang atau bagaimana. Iyo, itu no maksudnya dang. Biar le katu cuma mo flomber, dong bilang. Biar cuma mo tutu ka sana rabu-rabu. Maksudnya mengatasi masalah dang katu, nyanda bilang katu bilang serta so flomber kong abis itu ngana se biar. Maksudnya untuk mencegah katu jangan sampe ada kejadian-kejadian lain. So itu no tu orang bajual katu, bajual nanas bilang bagini, "Be tu pemerintah," kong Utu bilang, "Kong ini dang, ngoni dengar-dengar, sapa yang bertanggung?" Dong bilang kata provinsi. Oh, karena jalan provinsi. Itu kata jalan provinsi, itu Jalan Soekarno, itu di Minahasa Utara, dang. So itu yang bertanggung jawab berarti Dinas PUPR provinsi. So itu, bukan lagi tu jalang, tu got. Rupanya di situ Utu nyanda ada got. Ujang karas kamari, ngana lia. Air naik. Taambor-ambor tu batu-batu. Kong maso di orang pe tampa bajual, kong kasiang hele aer memang. Aer suka cuma sadiki da turung, pi lia ka sana so mo di pinggang. So itu no, Riki kasiang tu dorang bilang bagini, "Bea ko bilang akang ka sana." Ih, Utu bilang, "Kiapa? Mo bilang pa sapa?" Dong bilang di PUPR dang, provinsi, beking akang. Kalau belum mo beking, kok tulis akang ke sana. Iyo. Hati-hati, jalan rusak. Jalan rusak. Sementara menunggu perbaikan. Menunggu perbaikan atau menunggu fulus. Iyo. Menunggu sementara baku-baku reken. Ba ada reken. Iyo, tu supaya katu masyarakat dang nda jaga bingung. Lengkali kan masyarakat bilang bagini, "Aduh, beking apa ni doi daerah? Iyo. Beking apa ada pembangunan? Beking apa torang bayar-bayar pajak?" Betul. Kong maksudnya di saat ada babagitu, pemerintah rupa acu-acu. Iyo. Toh? Mar, memang katu kaya ya, kalau ngana bilang ya, kalau acu-acu, mar memang sekarang juga katu pemerintah juga memperhatikan tu rakyat dang. Lantaran melalui jo sekarang, tu ada dorang bilang tu, apa dorang bilang, pasar murah dang. Oh, pangan apa sto itu? Oh, torang le di sini. Ada mo beking, sabantar mo beking di sini. Iyo. Utu da lia ka sana di, Utu kan maso di grup-grup apa, Provinsi Sulawesi Utara dengan apa, Pemkot Kota Manado dang. Jadi Utu pe lia ka sana, oh, ih, Utu bilang di ada kegiatan RRI ada apa, pangan murah, apa dorang ja bilang itu, Ido? Dorang kwa jaga bilang tu biasa itu, jaga gerakan pangan murah. Dong jaga bilang ja basar. Toh? Jadi ada penjualan bahan-bahan pokok, toh, rupa beras, gula, minyak kelapa, deng lain sebagainya ya, itu, no? Ada daging ayam, ada tolor. Jadi sabantar kata itu ada no depe, ada dorang bilang gerakan pangan murah. Ah, ini kata dalam rangka RRI Fest. Dari dalam rangka juga torang pe, masih dalam rangka ulang tahun RRI. Oh, iyo. Masih katu Masih September, iyo, toh? Ulang tahun RRI katu itu tanggal 11. 11 September. Jadi sabantar dorang mo beking katu apa, pangan murah. Jadi ada juga ini dari apa, dari provinsi, ada dari provinsi da babilang, dari Kota Manado, berarti memang katu kerja sama to samua. Ada kerja sama. Kerja sama pemerintah provinsi deng pemerintah kota dengan RRI. Iyo, karena katu berapa-berapa waktu lalu dang Utu to. Waktu katu dong bilang beras da nae, minya da nae, sampe mo pica-pica 20 do itu beras. Jadi ya memang harapan masyarakat katu pemerintah dang beking dang bagini no. Pasar murah dong bilang, supaya katu dorang boleh mo lia katu memang butul katu pemerintah da perhatikan pa torang. Jadi dengan adanya kegiatan pasar murah, masyarakat boleh datang no, boleh babli. Kadang tu hari kan ada apa? Ada beras sarce, so stenga mati ja cari. Oh iyo. Aduh, untuk sampe di pasar, maso Ada beras? Nyanda ada. So nyanda. Utu bilang, "Aduh, kalau bagitu jo da batanang beras, biar kwa ka sana, biar kwa ka sana mahal, yang penting ada." Iyo. To? Biar dan cuma dong bilang biar cuma 1 liter. Iya. So 1 kilo ada. So itu tu hari tu orang bilang, "Aduh, pe setengah mati kalau bagitu, dia batanang beras." Utu bilang, "Eh, bukan beras tu dia tanang, padi." Padi. Baru ngana mo pupuk pa dia. Mo pupuk lama lagi. Kan ngoni musti tanang di kobong. Jangan ngana kira. Bukan ngana mo tanang cuma di muka kintal bagini. Aduh, maksudnya itu kan, maksudnya katu mo tanam supaya banyak. Karena beras itu kan kalau ngana tanang cuma so 1 liter, apa liter depe nama itu? Satu garis bagini. Oh, iya, satu rei dang. Satu rei bagini, boleh dia mo satu karong itu tu. Nyanda sto no. Paling kok cuma 2 kilo, so, itu kang. Torang pe tema hari ini di Baober dan Sarce. Apa? Tentang boleh so bakobong di tengah kota. Oh, masih tentang pertanian. Boleh sekali, oh, untuk itu. Iyo, jadi ada dorang ja batanya. Boleh so bakobong di tengah kota? Boleh sekali. Ini no, dari torang, no? Dari torang, bagaimana cara torang mo batanam di kota? Iyo, betul. Dari biar kasiang kwa kintal di muka kurang satu kali satu, boleh. Ini sto tu pe maksud tu bakobong, bukang torang pe sawah so mo pinda di dalam kota, di tengah kota. Nyanda, torang boleh bakobong. Maksudnya tu bakobong bagini supaya kau tu boleh mengatasi tu hal-hal lain. Rupa ngana bilang rica mahal, yang ngana so ada stok rica di rumah dengan ngana pe tanaman. Bagitu le tomat. Kalau dari dong bilang katu, kok tu batanam bakobong di kota itu, termasuk di pa torang pe rumah masing-masing itu, itu katu untuk mengurangi biaya pembelanjaan. Sama deng dong bilang, kalau ngana so ada tanaman rica, so ada tomat, kong so babua, ngana kan so nda mo perlu pi pasar mo pi babli. Ada goraka, ada kuning, ada sarimbata, so itu. Ada apa lagi? Pokoknya balakama, dorang bilang dapur hidup. Iyo, tu ini sama deng bakobong di tengah kota itu. Iyo, no. Bukan katu dorang bilang mo angka. Mar menurut ngoni dang bagimana? Lantaran sekarang kan torang mo bicara tentang di pertanian juga ini. Deng maksudnya katu dong, kali katu dong bilang kondisi rumah. Rupa kalau torang dang cuma mo basewa, atau torang dang cuma di rumah rusun, bagaimana? Itu, no. Kong torang mo bekeng ini, mo bakobong di tengah kota dang. Mar memang katu boleh. Rupa kita katu Utu ada kintal basar, kintal katu bukan kintal basar skali. Mar setidaknya boleh mo batanang akang dang. Kita batanang akang. So itu, dorang ja tanang di tas plastik itang tu tabal itu apa kote depe nama itu? Polybag. Oh, polybag. Polybag itu kan ada ukuran-ukuran. Jadi ada, kalau kita kwa Utu mo ba pembibitan bagitu, kita cuma juga pake tu gelas-gelas air mineral. Oh, air mineral. Tadi kok Utu atau air kemasan-kemasan. Utu kira politeknik. Hah? Polybag kote, aduh. Polybag. Jadi dari situ serta dia katu so batunas, dia so tumbuh batang. Ah, kita pindah lagi di polybag yang agak besar sadiki. Itu no sama deng bakobong di tengah kota, kang, Sar? Iyo no. Memang betul no katu boleh no torang mo bakobong di tengah kota. Cuma masalahnya kadang kwa torang masyarakat mo suka dang pemerintah ada terjun kwa di situ. Sama deng dulu no, pemerintah kan kasih sosialisasi ke sana. Iya, pemerintah ada bilang, "Mari jo bakobong." Mari jo bakobong, kong da pangge pa masyarakat. Mar kadang masyarakat batanya, kong mo bakobong bagimana dang? So itu torang pe topik hari ini. Boleh so bakobong di tengah kota? Betul, boleh. Iya, toh? Dia paling dia bilang, "Kamu nanya." Mar itu no, kadang-kadang juga kan torang kan ada juga ada dong bilang ada depe ide-ide yang menarik. Sapa tahu ngoni boleh bilang kamari toh? Ngoni ada ide tentang bakobong di tengah kota. Rupa katu ada tu lagu kan da bilang cuma lempar kayu ka sana, so bertumbuh. Iya. Ada orang bilang, ya, apa itu? Kolam susu, kail dan jala cukup menghidupimu. Tiada badai, tiada topan kau temui. Begitu. Ikan dan udang menghampiri dirimu. Sama deng torang. Jadi katu, ya, dari jo torang sandiri, kang. Iya. Rupa kita katu jaga babli rang rupa rampa-rampa so talebe. Ya, tu goraka deng yang kuning supaya dia nyanda rusak percuma Utu, kita pi cucu ka sana di kintal. Iyo to? Iyo. Ada tanah ka sana, gale rabu-rabu, kong taru akang. Atau bli jo polybag, kong so taru akang tanah dang. So itu. Tanah yang so dicampur pupuk dang supaya katu mo tanang akang kwa gampang. Ini komang ngana pe babilang babeli, Ah, ngana boleh babli ini, dorang lantaran ada pemerintah provinsi dengan pemerintah Kota Manado kerja sama deng RRI dalam rangka RRI Fest, ada mo biking gerakan pangan murah, Sarce, sabantar jam 10. Boleh mo datang, mo datang babli kamari, iyo to. Ada kata bajual gula pasir, 17 ribu, minyak goreng ada, ada daging ayam, ada telur ayam, ada beras SPHP. Ah, kurang ngana, kurang doi lama. Kurang doi lama. Ini barang, dorang bilang gerakan pangan murah, mar tetap ngana musti babli. Iyo, musti mo bli no itu. Walau beda kwa deng bilang pangan murah mar gratis. Iyo to. Mar ini torang musti bli, maksudnya depe harga, harga terjangkau. Ya, ada harga jauh dari harga pasar. Jauh dari harga pasar. Torang juga katu bersyukur pa RRI, kan. RRI sudah menyediakan lahan for masyarakat. Jangan kumbaling sama deng tu hari Utu da pigi gerakan pangan. Dorang bilang pasar murah kok, masih dulu-dulu kok. Pasar murah kok istilah dulu. Pasar murah. Duh, di tampa parkir pe besar skali. Pe besar skali. Pe ada tiga tenda pe besar skali. Ada tenda-tenda putih itu. Kong? Aduh, kong so tulis di situ, "Sudah terjual." Mar tu bahan ada ta ator bagus-bagus. Ada ta ator bagus, satu rupa Gunung Kelabat, satu rupa Gunung Kolokon, pe besar, pe tinggi skali. Mar Utu yakin sabantar masih bagus ini, depe musti da ator bagus. Musti bagus. Musti ator bagus. Karena katu jangan bilang sampe masyarakat datang so kecewa. Iyo. Karena baru lia ka sana, belum, ya, kiapa so abis? Iya. Padahal pembukaan jam 9 atau jam 10 pembukaan, kiapa 9.30 so abis? Iyo, semoga juga tu ada depe pemerintah datang kamari tu, Bapak Gubernur atau Wakil Gubernur, wali kota atau wakil wali kota datang kamari di RRI kong lia bagimana. Supaya dapa lia dang tu masyarakat, aduh, ternyata masyarakat sangat membutuhkan ini bahan pokok ini. Iyo. Jadi kalau rupa cuma di RRI ini bulan ini kong cuma bekeng so cuma berapa kilo da taru di sini, ya setingkat no, se nae tingkat berarti, oh, eso-eso torang musti kote satu truk. To, supaya kote dorang memang kote ini masyarakat ini sangat membutuhkan ini bahan-bahan pokok. Betul. To? Jadi tu bagitu kasiang ada kerja sama deng pemerintah deng masyarakat supaya kote membantu, membantu katu, membantu pa torang beli beras. Beras kan memang katu sadiki mahal. Itu lia, ada sampe 17, 18 ribu. Iyo, harga-harga terjangkau. Ini bantuan juga pemerintah kerja sama deng torang pe Radio Republik Indonesia mana, khususnya di Manado. Iyo, ini mo biking tu dorang bilang gerakan pangan murah. Betul itu. Jadi tu babagitu katu, ya torang jo katu no, ya kalau sapa katu, ya dong bilang lah, tergantung dari keuangan le kang. Betul. Walaupun katu dong bilang pasar murah, kong dong mo datang kamari le katu kong nyanda da doi kasiang. Iyo no. Gimana? Jang kurang mo tunggu-tunggu le kong maling mo bantuan. Mar ini memang katu gerakan pasar murah. Iyo to. Tapi dia bilang daripada torang ja mo batanya dang, oh, mo beras tu setengah mati. Oh, beras ada. Menurut Utu ja dengar di berita di RRI Pro 3, bahwa pemerintah ja bilang torang pe stok beras masih aman. Masih aman, masih ada. Iyo. Nah, jadi kembali ke tema, Sarce. Torang pe tema hari ini. Ini kok ada orang bilang bahasa Manado. Boleh so bakobong di tengah kota. Ah, lantaran ini torang mo bicara sabantar di apa? Di Sulut Bicara tentang pertanian. Iyo, jadi torang mo batanya pa ngoni, bagimana menurut ngoni? Bakobong tantu kalau rupa mama-mama, dan tantu dorang bilang, "Ah, ada bibit rica, cucu jo ka sana." Cucu ka sana, ambor ka sana kwa. Iyo, to, kaloko jo ka sana. Kalau kita le bagitu no, Utu kalau sementara babekeng sous, kong ada tomat-tomat dang dong bilang so nda no mo pake, kita buang ka sana, cuma lempar ka sana depe aer itu deng ada depe biji berapa, nda lama komang itu semua bertumbuh. Ya, mar beda deng meitua. Meitua ada lempar ka sana tu rica, rica dia nyanda se pica. Ya ayang cuma ada teto. Dia mo tunggu, dia mo tunggu-tunggu, dia tunggu-tunggu, tunggu-tunggu mo bertumbuh, ayang cuma ada teto. Oke, dang Sarce. Iyo. Torang mo apa? Torang mo dengar dulu ada apa, layanan-layanan usaha yang mo lewat. Oke, silakan ngoni kalau mo suka kase komentar, mungkin juga saran, ada solusi. Atau ada pengalaman, bagaimana ja babatanang di rumah. Boleh so bakobong di tengah kota. Silakan di 0821 9583 5080. Oke, itu WA atau SMS. Boleh juga di YouTube, ada YouTube RRI, ada Om Utu le pe YouTube. Iya, oke. Silakan. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, kembali lagi torang, Om Utu deng Tanta Sarce. Torang pe topik di Baober hari ini, hari apa ini, Sar? Rabu. Eh, hari Rabu, kote kang sudah hari, reke Utu so mulai lupa-lupa. Tanggal 17. Cuma ada palia kok ini, Sarce ada pake korpri. Korpri, jadi dia so tahu tanggal 17. Tanggal 17. Mar memang cuaca sadiki rinte-rinte. Mar banyak juga yang sementara persiapan-persiapan sto mo apel atau mo upacara, kang. Iya, semoga juga berjalan dengan baik. Ini kok, ini dorang bilang tanta-tanta pe mau kalau mo upacara kong mendung-mendung bagini. So nyanda dorang mo batutu deng payung. Kong so nyanda basombar sadiki. Iyo, kage le kembali komandan upacara bilang, "Hadap kiri dong, hadap kanan." Lantaran menghindar dari panas matahari. Ada ba skincare do, kong ngana mo se di ba matahari, Utu. Paling dorang tu tanta-tanta ada badengar dong bilang, "Kiapa no? Ngana mester so, Utu?" Ya, torang semua babaca jo, Sarce. Ya. Tentang torang pe topik. Boleh so bakobong tenga kota. Coba ini. Ini dulu ada dari Nova Nender. Ya. Selamat pagi RRI. Pagi. Selamat pagi samua pendengar. Om Utu deng Tante Sarce. Ya. Selamat pagi Indonesia di Baober. Nova Nender kata dari Watu Lambot. Mengenai bakobong di tenga kota, kalau menurut kita boleh jo. Kalau katu ada kintal frei for mo tanang akang. Iyo to, daripada nganggur alias barumpu, beking rusak pemandangan to. Kalau tanam akang bumbu-bumbu alias rampa-rampa, selalu orang silau ko orang pe mata ja lia. Mar jang lupa, kalau so batanang kata, musti kata ator bae-bae supaya subur. Paling tu orang pe mata le langsung mo pi baminta. Iyo, jadi jangan cuma tanang bagitu kong se biar. Musti rawat. Terima kasih dari Nova Nender. Oke. Tabea Baober, Sarce deng Utu. Tabea. Di luar topik. Kalau basalam-salam, Salam akang kata tu tukang baso sapu, tukang ledeng, preman-preman yang deng begal-begal yang suka bale-bale. Di mana saja kong tu Jalan Soekarno ganti jo kata Jalan Prabowo supaya semua aspal. Makase Jokowi to mohon. Rinte-rinte kata so, deng somu-somu. Oh, somu-somu deng rinte-rinte di Tomohon dang. Selamat pagi dari Join. Selamat pagi Join Strike. Oi, mantap depe nama. Selamat pagi Om Utu deng Tante Sarce. Bicara tentang bakobong. Aduh, kita kuma suka skali bakobong. Mar bagimana kang? Nyanda ada kobong kumang kita, nyanda ada peninggalan kata dari orang tua. Terima kasih dari Join Strike. Kita di muka rumah atau di belakang rumah. Pinjang jo no tu orang pe kobong, kong ngana batanang akang. Dari Deki Solang, Rurukan Tomohon Timur. Mo kase keluhan tu aer PDAM maso di rumah-rumah di Rurukan. Aer blum layak pake, so ja batagi akang. Tu aer kabur baampas, mar depe petugas batagi trus. Mar ini bulan kote kita blum bayar. Oh, kasiang. Blum bayar lantaran tu aer le kang, pe model kang. Ya, oke. Dari Rey Kardio. Ya. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Bakobong di kota musti pande maksimalkan itu lahan di rumah, kata. Iyo. Rupa torang di Perum, nyaku ja manfaatkan kintal for batanang rica, tomat, gedi, kuning. Yang penting katu jang ganggu birman pe kintal. Iyo to? Itu. Itu jo ne, terima kasih dari Rey Kardio di Mar boleh katu kwa baku ator deng birman, Utu. Iyo. Kalau birman pe kintal ada takosong ka sana di sei, kong bilang bagini, daripada kwa dia talawir ka sana tu kintal. Nova Nender bilang, daripada katu tu kintal bautang, iyo, lebih baik katu torang batanang akang atau barito. Atau berapa orang jo dang suka mo batanang akang rampa-rampa, batanang akang jo di situ. Sapa tau juga katu jadi ngana pe usaha. Iyo to, kong jadi banya. Banya ka sana bajual akang. Bajual akang. Rupa Utu pikir-pikir, ah, bajual jo barito tarik lebih gampang. Itu lantaran gampang bota, apalagi sekarang ja baujang-ujang bagini. Dari Rif Ponto Moris. Yo, Horis. Honis. Selamat pagi Bunda Sarca yang manis sama deng Om Utu yang ganteng. Oke. Semangat terus, semakin jaya RRI Manado. Terima kasih informasinya. Bacarita tentang boleh mo bakobong di kota, boleh. Ya. Pakai akal, pake polybag, tanam di situ, taru di pinggir rumah. Kalau apa, loas itu kintal, tanam itu barito se banya-banya. Oke, hadir terus di Tamara. God bless. Yo, terima kasih. Ini dari Om Jeffrey. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi. Dari Om Jeffrey di kampus. Tante Sarce deng Om Utu, selamat pagi. Aduh, ni topik memang so lama ta da tunggu-tunggu. Kiapa? Lantaran bagimana le? Tu hari kita ada tanya pa pala, bagimana dang ini tanah ini, pala? Orang sabla pe apa tanah? Pe tanah. Pe tanah. Kong dong bilang, "Boleh kita mo bakobong akang?" Pala kata cuma bilang, "Yang penting bayar pajak." Aduh, bukang ta pe tanah kita mo bayar tu pajak. Bagimana, eh? Dari Om Jeffrey di kampus. Tanya ke sana to, tanya jo ke sana kok bae-bae tu orang yang punya tanah. Mungkin tu orang yang punya tanah belum bayar-bayar pajak tu. Bayar jo ke sana tu pajak. Betul, iyo to? Itu, no. Tabea dari Aprilia di Kombos. Yo. Bakobong di kota itu bagus kalau torang bisa memanfaatkan pekarangan rumah. Karena di saat pekerjaan lain mandek, bertani adalah satu-satunya yang bisa kita kerjakan secara mandiri. Makase, Baober. Terima kasih juga dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi Om Utu deng Tante Sarce. Pagi. Mengenai topik tentang boleh so bakobong di tengah kota, ini memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari. Mari torang lestarikan, menanam. Makase ne dari Noongan. Noongan kata rinte-rinte. Dada, dada juga. Pagi Om Utu deng Tante Sarce, Om Alo, pasar murah sangat membantu sekali masyarakat. Di Langowan Raya hampir setiap hari ada pasar murah yang dilaksanakan oleh Polri dan TNI bekerja sama dengan kecamatan. Jadi beras 5 kilo 58 ribu, minyak goreng 2 liter 34 ribu, gula 1 kilo 17 ribu. Dan bersyukur ada ini beras Bulog, karena sampai sekarang beras di sini masih 15 ribu per liter. Memang rasa-rasa barasa skali karena bahan pokok naik sementara gaji nda nae-nae. Untung lagi di halaman rumah ada pisang deng ubi for mo olah. Kong ada rampa-rampa di polybag dan untuk daging B2 65 ribu dan 60 ribu per kilo. Jadi kalau boleh juga di Dinas Pasar dan Bulog harus turun ke pasar-pasar untuk sidak. Karena kadang ada permintaan harga penjual di pasar karena so panen-panen padi beras tetap mahal. Ya. Makasih Om Utu and Tante Sarce, Om Alo. Yo, terima kasih. Oh, ini dari Ibu Grace Langoan. Oh, Ibu Grace Langoan. Ada Om Alo sementara tugas. Ini dari Oma Marice. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Sarce. Mengenai bakobong itu bagus sekali. Cuma itu katu untuk torang juga memenuhi torang pe kebutuhan hari-hari. Dari sama deng tu pengalaman tu lalu. Ya, apa? Kiapa? Rica, tomat, bawang mahal. Mahal. Mar, Oma Marice ada tanang, biar cuma lempar-lempar ke sana di pot bunga, ada bertumbuh. Ada. Jadi membantu sekali. Terima kasih dari Oma Marice. Terima kasih. Meita Torsina Tumumpa. Yo. Shalom, selamat hari Rabu, Baober. Ya. Menurut kita, bakobong di mana saja boleh. Yang penting ada niat, ada wadah, dan harus ada usaha. Ya. Bakobong di tengah kota justru akan membuat ruang hijau di tengah kota yang padat penduduk dengan bangunan-bangunan besar dan pabrik-pabrik. Kong lebe bagus bekeng kelompok kecil. Torang baku-baku birman supaya sama-sama menanam dan sama-sama menikmati hasil kobong. Ya. Sapa tau ada bantuan-bantuan bibit dari pemerintah, so lebe mantap. Salam sehat ne Om Utu deng Tante Sarce. Yo, God bless. Terima kasih. Ini dari Mona. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Om Utu deng Tante Sarce. Ya. Mo bilang kwa kita da batinggal dekat pa Tante Sarce pe rumah. Oh, Tadengar-dengar kote. Oh. Torang pe satu kolom. Oh. Mo bicara tentang boleh bakobong. Aduh, so kapo kita, Tante Sarce. Kiapa? Tu hari kita da tanang akang kamari balakama, ada tumbu pe subur, orang tre cuma da minta-minta. Kalo kok dorang bapela kong pela deng perasaan, ini langsung pela satu pohong. Oh, ya sudah jo. Mo bilang bakobong di tengah kota, mo bilang kata bakobong di tengah kota, bapikir jo. Oh. Dari Tanta Mona di Teling. Oh, oke, iyo, birman. Iyo. Birman dapa riki. Dari Gisel Solideo. Ya. Pagi, Baober. Pagi. Orang kota lebe suka itu kerja kantoran. Oh, padahal bakobong itu bagus. Rupa torang ja batanam rica di polybag dang, iyo, apalagi di samping rumah, sambil torang kerja kantoran. Sehat selalu ne torang samua. Iyo, for Om Utu deng Tante Sarce, jaga itu kesehatan. Terima kasih. Dari Gisel Solideo. Dari Pak Hans Mumek. Ya. Selamat pagi. Selamat pagi. Orang Kanonang hadir. Cuaca di Kanonang dan sekitarnya pagi ini berawan. Mari torang bakerja lantaran ca tu mawoi, ca kuman. Ca tu mawoi, ca melep. Makase. Itu ca tu mawoi, ca kuman. Nyanda karja kata nyanda makang. Nyanda karja, nyanda minum. Jadi musti orang hidup itu musti karja. Oh, iya. Betul sekali itu. Iya, supaya boleh menikmati makan dan minum. Kalau ngana nyanda karja, ya cuma ngana. Kong mo babli apa? Kalau ngana ada karja, ngana ada penghasilan, ada gaji. Iya. Jadi dengan gaji, dengan itu ngana boleh menikmati, ngana boleh beli beras. Iya. Boleh beli minyak. Boleh mo beli segala rupa untuk tu kebutuhan rumah tangga. Iyo. Begitu, no? Kadang jangan kok torang selalu, kurang dorang bilang, kurang selalu itu apa, selalu tu tangan di bawah. Nyanda pernah tangan di atas. Mar bagus kwa ini untuk supaya katu dang rupa ada manfaat perkotaan. Maksudnya selain katu rupa dong bilang asri, supaya dapa lia bagus, torang juga boleh batanam dang. Mar kita kwa pernah dang katu da kerja sama dengan Dinas Ketahanan Pangan. Dorang ada bekerja deng pemerintah provinsi, kalau ndak sama deng Ibu Dharma Wanita tu. Jadi dorang ada kase bibit utu di lingkungan-lingkungan. Iya, jadi bagus di PKK kwa itu utu. Iya, sana dong bilang, no? Di PKK kong dong kase bibit ke sana, kase depe fasilitas dan termasuk tu polybag itu deng tanah. Supaya katu dia bertumbuh kamari, ngoni mulai pete depe manfaat. Jadi rupa tu lalu katu pa kita pe rumah, Jadi kita bekeng dang itu dong bekeng berapa polybag. Iya. Dari berapa polybag, tong bekeng dang 20 polybag. Jadi setiap keluarga serta so jadi katu itu, kita kase berbagi pa keluarga laeng. Oh. Bagitu dang. Jadi berkesinambungan. Iyo, betul. Jadi dang, mar tu kelompok itu 10 orang itu, 10 orang itu musti mo batanam. Oh, bagitu dang. Kalau so ada hasil, silakan ambil masing-masing pe tanaman itu, pi tanam di rumah masing-masing. Jadi katu pemerintah juga pa torang, gerakan torang pe hati supaya torang bakobong di tengah kota. So itu, iyo, no. Jangan sampe katu cuma tabiar bagitu dang tu halaman. Mar itu nene Utu, lengkali ada dong bilang dong pe panyaki bagini kwa, kang. Torang kasiang so batanam bagus-bagus. Iyo, iyo. So perindah itu di pinggir-pinggir. Pa kita kwa ada data sisa di jalang dang setapak itu, ada sisa kintal. Jadi kita da tanam akang rampa-rampa. Ya rupa Tanta Mona bilang tadi, no. Iya. Lia kamari, ngana da lia da subur-subur ka sana. Kage lia kamari, kiapa dia so kring kong so bengko? Ya, orang so ambe. Orang ngote kwa so ba ambe, so ba hele nya babilang mo ba permisi minta. Kage langsung so cabu-cabu, cabu-cabu, akhirnya hele akar so ta angka. Iyo, ini katu contoh juga untuk ja lia dang. Ini contoh yang bagus. Kalau torang, kalau bagus katu mesti bilang bagus. Ini halaman RRI. Lia jo, Sena da tanam akang ka sana ubi-ubi. Banyak skali. Gedi, iyo, sayor popaya, rica. Ada foki-foki. Foki-foki. Ada tomat. Dong bilang, pergunakan halaman yang ada. Ada pondang, ada nangka. Banyak. Jadi kalau ngoni nyanda ada ubi, datang cabu jo ka sana. Mar musti tanya katu pa Sena. Musti babilang to. Jang rupa tu hari le ko malingkong, Sena pi lia ka sana. Kiapa ni lemong ini nya pernah basar? Ya, bagimana kwa mo basar, baru depe kanino-kanino orang so pete. Iyo, ada tanang taman-taman, ada balimbing. Untuk lia tu balimbing nyanda basar-basar, bagimana balimbing baru muncul dong so pela ka sana. Iyo to. Itulah dong bilang bakobong di tengah kota. Ini ada dari Meci. Ya. Selamat pagi, salam sehat, Baober. Semoga samua ada bae-bae. Hari ini kita lebe bae dari hari kemarin. Ini biar bae ujang-ujang, mar ada di Resto Jarot, kata. Oh. Di Jarot berarti tetap ada taman di tengah kota. Tetap berkesinambungan. Semoga lancar, aman, dan menyejukkan. Ada hirup-hirup ini kopi Jarot. Segar, kata, tambah hangat di suasana pagi yang mendung dan ujang rinte-rinte. Terima kasih, ne. Terima kasih. Sehat segar, tetap berkarya. Yo. Jangan lupa bawa payung untuk perlindungan. Ya, betul. Dari Meci. Selamat pagi, Baober, dari Kembes dengan Ciu Yan Waro. Bagus, setiap keluarga ada dapur hidop di muka rumah. Biar cuma tanam di polybag, ada kwa tu jaga datang cuma suka minta pa birman. Minta sarimbata, rampa-rampa. Kage so deng rica tomat deng laeng-laeng. Kurang mo tamba ikang kong so lengkap. Baober Utu deng Tante Sarce, makase. Terima kasih juga. Ada dari Dei Girot Mundung. Ya. Pagi, Baober. Pagi. So butul itu. Torang weta di Perum, Kiapa? nggak ada kintal. Mar torang ada pikiran to, ada tanam di pot bunga jo. Supaya lolos apa ini? Tiap kata 2.000 deng 5.000. Oh, iyo, depe harga rica to. Oh, harga rica kalau bajual, jual pa abang-abang sayor dang. 5.000, 2.000. Dari Ibu Dei Girot Mundung, mungkin di Perum ini, iyo to? Selamat pagi, Baober. Ini Keke Wondal di Tataaran 1 Tondano. Napa di pinggir kantin Keke tanam bumbu dapur deng bunga. Jadi, mobil, motor, dan orang-orang balewat melihat dengan senang hati, ada juga yang membeli, ada yang membeli bunga orang Manado, Tondano, dan orang Tataaran. Makase, Baober, dari Keke Wondal Tataaran 1 Tondano. Yo, terima kasih. Ada dari Nona Yulita Rompas di Tondano. Ya. Selamat pagi, Tante Sarce. Pagi. Deng Om Utu, cuaca di Kiniar Tondano mendung. Topik hari ini mantap. Kalu nda ada halaman luas, pake jo metode konvensional atau pot atau polybag kata. Oh, metode konvensional itu depe nama, eh. Biar cuma rica, goraka dan lain-lain, itu so lebe bermanfaat. Betul. Iyo to, Tante Sarce? Om Utu dang nyanda. Karena kok paling banyak tu ja batanang itu perempuan, Utu. Iyo, betul. Kalau laki-laki ya paling dong kurang menerima hasil. Pagi Ta Sar, Om Utu, boleh no mo bakobong di tenga kota? Coba pasiar di Gorontalo sana. Depe sawa padi di tenga kota, dapa lia gaga Gorontalo. Iyo, betul. Kalau tu sawa so baijo, mar depe kala kwa banya, apa, walang sengit. Walang sengit kalau depe musim. Ta Sar deng Om Utu, titip kwa ober akang, ada masyarakat yang da lia seorang oknum bupati di Sulut, pas hari kerja, jam kerja cuma da dudu di rumah pake kous kong minum kopi santai bakarlota. Barasa jo no for salah satu oknum bupati Sulut. Ingat, banyak CCTV netizen di mana-mana. Mudah-mudahan katu tu CCTV salah lia. Iya. Cuma orang so kong mirip. Iya. Itu jo dulu, dari Om Gode yang so bakurus. Ayo, itu no Om Gode lantaran so mulai kurus lantaran Om Gode kote rupa CCTV le. Iyo. Lantaran da kasana kamari. Itu sto tu pejabat ko itu sto ko abis minum kopi dia so mo pigi, Sarce. Iyo. Belum so katu depe jam kerja. Iyo, so pake kous dalam le kwa, kurang mo pake kameja. Kurang mo pake kameja itu. Mar sementara supaya maitua da strika tu kameja, jadi dia ada dudu minum kopi. Mungkin ada masyarakat sto tunggu di kantor, dia bilang, "Eh, ajudan, bilang sana pa masyarakat batunggu sadiki." Tunggu, iya. Tagantong kita belum abis ni kopi. Nah, iya to. Ini ada dari Arifandi. Pagi, Baober. Pagi. Dari Arifandi, tabea, Tante Sarce deng Om Utu. Mari jo bakobong, biar cuma tanang rica deng tomat di polybag. Biar le kalu tanggal tua, biar le katu ke tanggal tua, ada yang torang mo pete, ada yang mo pake for makang. Iyo to, beking dabu-dabu, aduh, kong rubus ka sana, itu sayor-sayor, pake nasi panas, sadap. Apalagi baru pete. Aduh, beda kok tu baru pete itu di kobong sandiri dengan tu ngana cuma da pi bli. Betul sekali ini, Arifandi. Ada depe kenikmatan tersendiri. Kalau ngana tanang ka sana rica, aduh, ngana mo pete gaga sekali. Deng tu pemandangan jadi indah. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ada mo sampaikan, sekarang so musim penghujan. Minta tolong kepada Bupati Minut, John Ganda, dan Kadis PU Minut, kalu boleh, bekeng akang tu jalang Matungkas ke kantor bupati, tepatnya seputaran kantor damkar. Ya. Minut yang rusak parah kalu baujang sama deng telaga. Kalu mo lewat motor susah skali, soalnya so dua kali motor ada rusak taisi di lubang. Ada tergenang aer di, kong pe dolong pas ada antar anak pi di skola. Makase dari Eman di Matungkas. Ini dari Tanta Daisy. Selamat pagi, Baober. Pagi. Bicara tentang bakobong di tenga kota, aduh, ada jo katu tu kurang lia-lia. Kalau torang pe rica so bagus, dia so mo datang minta. Dia so keker-keker. Dia keker-keker. Kong dia bapete le nya ontak. Samua tu mera dia so ambe. Dia kira torang sto da tanang cuma tu ijo-ijo. Terima kasih, Baober. Baku sedu katu, eh. Dia se tinggal tu ijo-ijo. Dari Tanta Daisy di Samratulangi. Giliran tuan rumah so mo pake tu mera-mera, so nyanda ada. Ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Sarce. Salam sehat samua ne. Biar mo suka batanang, mar kalo nda ada yang mo tanang, yang mo tanang akang bagimana, eh? Ambe jo ke sana polybag. Iyo to. Polybag kong atau pot bunga, tanang jo ke sana. Biar ngana ada polybag, itu kan rupa tanah bagitu. Iya. Ngana bilang, dong bilang dong gempur dulu dang. Iya. Maksudnya se bongkar-bongkar dulu tu tanah. Ya, kong ngana kasi sirang akang kok sana pupuk dang. Iya. To, pupuk kandang ke apa, supaya tu tanah so mulai bagus dang. Iyo. Kalau dia so bagus, ya tanam jo dulu di air-air, apa, gelas-gelas air mineral, depe bibit situ. Iyo. Kalau so basar baru pindah di tanah, bagitu. Rupa kok tu daerah-daerah lain. Coba torang pe daerah ini Sulawesi Utara khususnya di Kota Manado, kang. Ada kan apa dorang bilang, lahan-lahan yang tabiar. Iyo. Lahan-lahan miring dorang ja bilang ko Indo. Ini kalau orang bahasa Indonesia, lahan miring. Pergunakan, tanang sana sayor. Iyo. Iyo to, ada orang tu suka tanang sayor, rica. Mar, jangan tu ada tu iseng. Orang sayur kasiang, dorang sengaja, apalagi kalau musim palinggir. So itu, bagini le, lengkali kasiang baku ator kasiang ada tanah kosong dang birman pe tana, so baku ator tare so batanam. Sarta tare so jadi bagus-bagus, Utu, tu birman langsung bilang bagini, "So mo pake tu kintal." Ah, itu. Percuma kasiang da batanam. Ini ada dari Agustin Wantania. Ya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Sarce. Bagus skali ini topik. Bakobong, bermanfaat bagi samua masyarakat. Di kota deng di desa, mari jo torang bentuk kelompok tani di kota maupun di desa. Tunjang itu program pemerintah. Terima kasih ne. Terima kasih. Masih ada. Selain bakobong di halaman rumah, boleh juga bakonten FB Pro di tengah kobong. Maso dolar itu. Bakonten cuma tau konten mar orang pe kobong. Konten orang pe kobong. Kong dia bilang, "Oh, cara bapacol bagini." Ini torang pe kintal, guys. Cara bapacol, nintau kote, tu depe petani kote di sei pa dia. Oh, so itu lagi no. Oke dang. Ini dorang sementara siap-siap untuk mo ba apa? Yang pasti torang samua ada sehat-sehat. Iya. Torang semua mohon diri, Sarce. Jangan lupa ya, ada dong bilang ada apa? Dong bilang ada pasar murah. Bicara. Oh iyo, sabantar juga ada. Sabantar di sini. Ada pangan murah. Dari jam 9 so atau jam 10. Oke dang. Oke dang. Oke dang. Terima kasih yang so banonton, so badengar Ba Ober hari ini, Utu deng Sarce semua mohon diri. Nanti baku dapa ulang. Dadah. Dadah.